Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Doni Saputra. Kali ini saya akan mereview sebuah laptop Acer Z476. Mari kita unboxing terlebih dahulu. Cukup ringan ya untuk sebuah laptop. Seperti biasa, kita mendapatkan charger, output 9 volt 2,1 ampere. Selanjutnya kita mendapatkan buku panduan dan driver. Ada kartu garansi. Kita ambil laptop. Wah, cukup susah ya mengambilnya. Berat sekali ini. Iya. Ini dia laptopnya. Kita buka dulu plastiknya, coy. Ini dia penampakan dari laptop Acer Z476. Acer Aspire Z476 memiliki layar 14 inci. Sudah dilengkapi prosesor Intel Core i3-6006, DVD-RW dan jaringan WiFi paling lengkap di kelasnya. Dengan dilengkapi port di USB dan HDMI, SP Acer dapat menyambungkan dua monitor sekaligus untuk keperluan multitasking yang lebih advance. Mari kita coba nyalakan terlebih dahulu.
Acer Aspire Z476 ini juga mempunyai daya tahan baterai hingga 7,5 jam. Memang paling awet di kelasnya. Cocok banget buat anak-anak sekolahan yang ngerjakan tugas. Dengan berat hanya 1,8 kg, cukup ringan ya. Di bagian samping ada lubang charger EJ45 LAN di SUB dan HDMI dan 2 slot USB. Di bagian depan ada slot SD card. Ada audio jack, USB dan DVD airway. Berikut adalah spesifikasi dari Acer Z476. Produk Acer Aspire Z476 ini dibanderol dengan harga kisaran 5 juta rupiah. Atau Anda bisa datangi langsung ke toko DN Komputer Banjarbaru untuk lebih lengkapnya. Sebelumnya terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa bantu channel DN Komputer dengan cara like, komen, dan subscribe channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.